Yn ffresni'r bore, grist farglwydd, rhoi mi olwg newydd arna teddi. Gad i mi weld y brydferthwch, gad i mi wisgod yr aslonrwydd, a gad i mi ymgryfhau o dan ddylanwad ysbryd glân. Amen. Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni heddi. Heddi yw Sul Marathon Llundain. Gobeithio'n wir na fydd yr oedfa hon yn farathon. Ond diolch i chi am eich cwmni a bendith ar yr oedfa. Tybed oes gennych chi ddiddordeb ym myd chwaraeon, pêl-droed, rygbi neu efallai athletau. Un o'r cystadlaethau sy'n denu diddordeb llawer ym myd athletau ydy'r ras gyfnewid. Mae'n rhaid cael tîm i gymryd rhan mewn ras gyfnewid. Fel arfer, 4 sydd mewn tîm cyfnewid. Mae un rhedwr yn cario baton neu ffon ac yn gorfod pasio'r ffon yn ofalus i aelod nesaf y tîm. Mae'n rhaid i aelodau'r tîm ymarfer y pasio a'r derbyn yn ofalus rhag iddynt ollwng y ffon ar y llawr. A beth am y marathon? 26.2 milltir. Mae'n rhaid ymarfer yn galed iawn mwyn cymryd rhan mewn marathon. Mae cyfeiriad yn y Beibl at yr apostol Paul, sy'n dweud fod bywyd y Cristion yn debyg i ras hir neu ras farathon. Nid ras fer fel sprint,
ydy bywyd y Cristion. Mae'n rhaid dal ati i weithio dros Iesu drwy'ch bywyd i gyd. Weithiau, mae bywyd yn anodd. Dro arall, mae bywyd yn haws. Ond, drwy'r cyfan, mae'n rhaid dal ati. Ond i wyddost o'n i chlywais, Duw tragwyddol yw'r arglwydd, a griodd gyrra'r ddeiar. Ni ddiffigia ac ni flina, ac y mae ei ddeall yn anchwiliadwy. Y mae'n rhoi nerth i'r diffigiol, ac yn ychwanegu cryfder i'r dirym. Y mae'r ifanc yn diffigio ac yn blino, a'r cryfion yn syrthio'n llipa. Ond, y mae'r rhai sy'n disgwyl oddi wrth yr arglwydd, yna dennill i nerth. Y maent yn magu y denydd fel erir, yn rhedeg heb flino, ac yn rhodio heb ddiffigio. Cyfnod digon diflas oedd hi yn hanes yr Iddewon pan sgrifennodd y proffwyd Eseia eiriau'n testun i heddi. Oedd lot o boblogaeth Jerusalem mewn caethiwed y Mabilon, 700 milltir o'i cartre, ac o'n wedi bod nes 20 mlynedd. Sdim rhyfedd felly bod y bobl hyn wedi anobeithio am ddychwelyd gartre i Jerusalem. Oedd yr ifanc yn diffigio ac yn blino. Oedd yr rhai cryf yn syrthio'n llipa. A dyma'r proffwyd Eseia yn dod atynt a neges o gysur. Cysirwch, cysirwch fy mhobol, medde fe. Dyw'r arglwydd ddim wedi'ch gadael chi. Fe fydd yn rhoi nerth i'r diffigiol, ac fe fydd yn rhoi cryfder eto i'r dirym. Ac fe fydd yr rhai ohonoch chi, medde fe, sy'n disgwyl oddi wrth yr arglwydd, fe fyddwch chi yn adennill eich nerth. Dyw ddim wedi'ch gadael chi. Ac ymhlith y nerth y bydd rhai sydd yn disgwyl oddi wrth yr arglwydd yn adennill, fe fyddant yn ôl Eseia yn rhedeg heb ddiffigio. Heddi mae'n ddwyrnod marathon Llundain. Tybed faint o bobl yn y marathon a fydd yn rhedeg heddi heb ddiffigio. Nawr te, faint ohono ni sydd yn redwyr tybed? Pidwch â phoeni os nag ych chi'n gallu rhedeg mwyach. Pidwch â phoeni os ych chi'n cael trafferth i rhedeg, oherwydd y newyddion da yw, yng ngolwg Duw, mae pob yr un ohono ni yn medru rhedeg. Wrth feddwl am yr rhedwr,
Y darlun sy'n dod i'r meddwl yw nid yn unig un yn llawn egni ac un yn llawn bywiogrwydd, ond hefyd un sydd ar frys, fel petai yn cario neges, a honno'n neges bwysig iawn. Yn ail lyfr Samuel, i ni'n cael hanes brwydyr a gychwynnwyd gan Absalom i gipio'r orsedd oddi wrth i dad Dafydd. Ond yn y frwydyr, byddinoedd Dafydd a gariodd y dydd, ac ni bu taw wedyn yr un o weision Dafydd am gael rhedeg, a dyna'r gair sy'n cael ei ddefnyddio, am gael rhedeg i gyhoeddi'r fuddugoliaeth i bawb. Ar rhedeg y cyhoeddi'r newyddion da, ond yn ara bach y cyhoeddi'r newyddion drwg wrth gwrs. Yn ei hunangofiant mae un gweinidog yn dweud mae'r profiad trista gafodd eriod yn ei weinidogaeth o torri'r newydd i deulu bod un o'i meibion wedi ladd yn un o frwydrau rhyfel. A mae e'n dweud oedais yn hir cyn cychwyn o'r tŷ, ac am cerddediad yn araf, am calon yn drwm, yr eithim a'r neges. Ond medde'r un gweinidog ychydig fisoedd yn ddiweddarach wrth ymweld ysbyty lle oedd person ifanc yn gwella ar ôl gweiledd mawr. Nid oedd dim allai fy madel rhag mynd ar frys ar newyddion i'r rhieni. Mynd ar frys. Ar frys i ni cyhoeddi newyddion da. Mae'n siŵr ein bod ni gyd yr ryw adeg neu gilydd wedi derbyn newyddion da. A beth yw'r peth cyntaf ni'n neud pan ni'n derbyn newyddion da? Wel, i ni'n codi'r ffôn, ni'n hala neges destun, ni'n ffonio, mae yna ysfa yno ni i rannu'r newyddion hwnnw a rhywun arall yn syth felly. Ambell waith, mae rhywun yn gweithio ni, wel gwrandwch, cadwch eich hunan am y tro. O, na chi beth anodd i wneud. Cadw newyddion da i ni'n hunain. Ond pan ni'n cael cyniatad i rannu'r newyddion wedyn, pan ni'n cael yr oce, mae fel tynnu top oddi ar botel bop yn dwi. A mae'r newyddion da'n berlymu mas ohono ni, oherwydd taw ar redeg i ni'n cyhoeddi newyddion da. A dyna yw'r newyddion da i ni, canis bachgen aned i ni, mab a'r rhoddwyd i ni, Crist Iesu yr arglwydd. Ac mae'r newyddion hyn nid yn unig yn newyddion da, ond hefyd wrth gwrs, mae yn newyddion urgent yn dywe. Mae yn newyddion urgent. Hynny yw mae angen y newyddion da hwn ar ein byd ni nawr. Nid fori, nid wythnos nesa, nid pam bod hi'n gyfleus, nid pam bod hi ddim yn wyl y banc, ond mae eisiau fe nawr, mae e'n urgent. Ac os fi na wisg eriod sydd angen i ni gyd ei gwisgo, gwisg yr urgency yw'r wisg honno, gwisg yr hedwr. Mae Eifion Wyn yn canu'n dwe. Efengil tangnefedd o'r rhed dros y byd, a dylid y bobloedd i'th lewyr chi gyd. Na foed neb heb wybod am gariad y groes, a brodi rhyw gilydd fod dynion pob oes. Nid cer am fydd munud gyda ti, ond cer nawr, y funud hon, cwic, rhed dros y byd, a dylid y bobloedd i'th lewyr chi gyd. A dyna'r urgency, mae angen y tangnefedd hwnnw yn fwy nawr nac eriod yn dose. Yma'r rhai sy'n disgwyl oddi wrth yr arglwydd, yma nhw'n rhedeg heb ddiffugio, gyda'n ffydd a'n hymddiriedeth yn Iesu Grist. Fe fydd ef yn ein nerthu ni i ddal ati ac i fras gamu ymlaen yn hyderus, i gyhoeddi'r newydd gorau a glywodd y byd eriod, i gyhoeddi cenadwr Iesu Grist, ac yn fwy na dim, i gyhoeddi heddi, i neges obaith, i neges o dangnefedd a heddwch ac o gyfiawnder. Y newyddion hwnnw y mae angen dybryd arno ar ein byd ni heddi. Mae'r rhai sydd yn disgwyl oddi wrth yr arglwydd, rhedant heb ddiffugio. Amen. Oh
Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Diolchwn i ti arglwydd am y diwrnod newydd hwn. Diolchwn i ti am ffresnu'r awyr. Diolchwn i ti am nerth ac am iechyd i ddeffro'r bore hwn ac i wynebu'r diwrnod newydd hwn. Diolch i ti arglwydd bod y diwrnod hwn yn arbennig i ni ac yn wahanol i'r diwrnodau eraill yr wythnos. Ac i ni'n cyhoeddi gyda balchder mai dydd yr arglwydd yw hi. Fe ddown ni'n hyd felly arglwydd i ddfoli di yn dad, mab ac ysbryd glân. Ti ath y di yn unig sydd yn deilwng o'n mawl ni. I ni'n gwerthfawrogi'n fawr iawn arglwydd dy arweiniad di i ni yn ystod yr wythnos aedd heibio. Diolch am dy ofal ohono ni, a diolch hefyd y fod ti yn dduw sydd yn ei nerthu ni ar hyd y daith. Diolch arglwydd am gael camu fewn i'r wythnos newydd hon yn dy gwmni di. Fedrwn ni fyth a chychwyn wythnos newydd mewn unrhyw ffordd arall, ond yn dy gwmni di arglwydd. Dilyned dy gariad ni bob man yr wythnos newydd hon. Doi dy air atom ym mhob lle. Dylanwada arnom drwy ysbryd glân ym mhob digwyddiad. Diolch i ti o ddew ein tad, dy fod ti wedi rhoi gyrfa bywyd i bob yr un ohono ni. Diolch dy fod ti di'n gosod ni ar y ddeiar hon a fod na bwrpas i fywyd bob yr un ohono ni. Diolch am yr amrywiaeth sydd yn ein plith ni, yr amrywiaeth doniau, yr amrywiaeth galluoedd. Ond diolch arglwydd y fod ti'n gweld posibiliadau mawr ym mhob yr un ohono ni, hyd yn oed pam nad ydyn ni'n gweld posibiliadau yn o'n ni'n hunain. Mi rwy ti yn gweld fod na werth yn o'n ni gyd. Helpa ni arglwydd i ddefnyddio'n hamser ar y ddeiar hon mewn modd adeiladol a chadarnhaol. Gan Sianelu'n donio fewn deglws di er mwyn llewdeini terfynnau dy deyrnas di. Arglwydd i ni'n ymwybodol iawn bod y diwrnod newydd hwn ddim yn un lawen i bawb. Mae'r rhai ar hyd y lled ein byd ni yn ofni gweld y wawr yn torri. Rhai yn ofni gweld y nos yn dod. Mae'n siŵr gen i arglwydd fod teimladau pobl Gaza ac Wcrain yn tra wahanol i'r ffordd rydyn ni'n teimlo heddi yn ein gwlad ni. Arswyd ac ofn yn cymylu bywydau nhw. Dadnefol i ni'n gweddio dros bawb sy'n cael ei effeithio gan ryfel a bomiau a bwledi a drylliau heddi. I ni'n gweddio arglwydd y byddi di'n agos iawn iawn atyn nhw. Ac yn rhyw fath o gysur iddyn nhw ac yn i cofleidio nhw a threichiau di. Arglwydd i ni'n dal i weddio am gadoediad yn y mannau hynny le mae'n ormes a rhyfel, ac nid cadoediad dros dro, ond cadoediad parhaol. Bydd y nerth arglwydd i bawb sydd yn goffod wynebu penderfyniadau. Ac wrth wneud penderfyniadau sydd yn effeithio bywyd bobl eraill, estynyddoedd thineb o dadnefol i arweinwyr gwledydd ein byd ni. Helpa ni arglwydd i weithredu mewn cariad, a helpa ni
ddylai'r ysfa yma sydd yng nghalonnau bobl heddi am bwer ac am nerth ac awdurdod. Achos o'n i'n gwybod mae o'n arwain at derfysg a ryfel y mae'r fath agwedd â hynny. Arglwydd i ni'n gweddio am fyd lle bydd cariad yn teyrnasu, a thrigaredd a chyfiawnder am y ddeiant a gras a chyd ddealltwriaeth. Efengil tangnefedd o'r hed dros y byd. Mae'n urgency yn dos. Y dylid y bobloedd i'th lewyr chi gyd. Fel na byddo mwyach na dial na phoen, na chariad at ryfel, ond ryfel yr oen. Cofiwn y dad nefol am bawb i ni'n nabod sydd yn gaeth i ymgylchiadau anodd ar hyn o bryd. Yn gaeth i i'w haelwydydd neu i ysbytau neu gartrefi gofal, neu'n gaeth i amgylchiadau felly nad i ni'n ymwybodol ohonyn nhw. Ac ni'n gwybod yn iawn arglwydd bod y wen ar y wyneb yn medru cuddio'r dagre sydd yn y galon. Ond ni'n cymryd cysur arglwydd yn y ffaith dy fod ti'n gwybod am bawb, dy fod ti'n ymwybodol amgylchiadau a sefyllfaoedd pawb yn ein byd ni. A mae hynny'n gysur i ni arglwydd. Gysur dy fod ti'n dduw sydd yn ymdeimlo a themladau dy blant di. Arglwydd, diolch i ti am yr oedfa hon ac am gyfle i addoli di trwy'r cyfrwng rhyfeddol hwn. Bendithia felly weddi lle dydd i bob yr un ohono ni, ac arwain ni'n ddiogel drwy'r wythnos newydd sydd bellach wedi'w gawrio. Clyw ein gweddi o dad nefol, yn enw Iesu Grist, ein harglwydd angwaredwr, yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi ar denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiw ninnau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.